Sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. Nafset, antifucker, bare kjør. Go! Fyll din kopp, fyller den til topp og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Når helgen nærmer seg spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og de kan stå på meg, så jeg lener meg tilbake. Jeg ser du leker tøffing i klubben, jeg bare ler av deg. Jeg ser du sitter med dama, men hun har øye for meg. Hun tok meg inn på jentedoen for å gi meg hodet. Jeg burde skjønt at denne bitchen var fra Bodø. Når helgen nærmer seg spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og de kan stå på meg, så jeg lener meg tilbake. Livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg Når helgen nærmer seg spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og de kan stå på meg, så jeg lener meg tilbake. Livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Du kan ikke spille som vi gjør. Nafset, antifucker, bare kjør. Go! Fyll din kopp, fyller den til topp og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Når helgen nærmer seg spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som hverdag var en lørdag. Så mange damer her og de kan stå på meg, så jeg lener meg tilbake. Jeg ser du leker tøffing i klubben, jeg bare ler av deg. Jeg ser du sitter med dama, men hun har øye for meg. Hun tok meg inn på jentedoen for å gi meg hodet. Jeg burde skjønt at denne bitchen var fra Bodø. Når helgen nærmer seg spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og de kan stå på meg, så jeg lener meg tilbake. Livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Ayan guys, good morning guys. Ito po, ready na kami dalawa. Kami po ang unang team na dumating, Team Top Lander, Color Pink. Ayan guys, mamaya po matutungahan nyo kung gaano kami kagaling. Wow! Wow, kaulo! Oo. Gaano kami kagaling maglaro ng ano? Stone? Hindi, mali. Siyempre, mga kakaibang sports yan guys. Mga sports na ngayon nyo lang po makikita at matutungayan. Mamaya po, kita-kits tayo guys. Bye-bye! Bye-bye sa camera boss! Bye! Yan na po yung mga player ng kanya-kanyang team. Maglalaban-laban po yan mamaya. Yan mga nakapula na yan, blue saka black. Orange, talo na yan mamaya. Asa! Ang mananalo po, alam niyo ba kung sino? Kami lang naman mga pink. Yan guys, good morning sa lahat. Oh. Ready po lahat ng player namin. Oh. Maglalaban po yan mamaya. Yan, nag-set up na po sila guys.
Mamaya matutungan nyo na po ang bawat isa sa amin na magtutunggali. Yan. Who's the win? At Special shot. special shoutout daw po sa bibi niya. Sino? Vlog na naman. Sino? Sino yung shoutout? Tropa mo. Yun. Ay, nakapink ba? Okay, Special zoomin natin shoutout. yan. Special shoutout daw doon sa nakapink. Ano pangalan po niya? Lisa. Yan po guys, oh. Ready? Susukat na po sila. Teka lang po guys. Ito nga po sila guys. Arrange na po nila. Na-arrange na po nila sa mga gagamitin po para guys, hanap na tayo guys. Para makuha natin na 100,000 pesos. Team Champion. News of Thunders. Mari ka boss. Okay, mga boss. Hi guys! Sino? Bago lang po siya. Ito guys. Last thing guys. In BPL. Subscribe kayo. Yan, kasama ko na po ka-team ko. Kami po ang mananalo ngayong araw. The Pink Tamplander. Team game. Yeah. Yan po guys, so mag-start na po kami jogging. 3-kilometer run po kami. Nakangiti nga lang ako eh. First 3 po mananalo, 3 female, 3 male. Yan, again. So, start po kami. Hi guys! This is your This is your pilot, Anthony Yagel. Subscribe to my channel. Welcome to Button 2019 Bande! Ayan po guys, oh. Tatakbo po kami guys. Alright guys, tatakbo na po tayo. Ayan na po. Ang dami po namin. Hey, what's up mga kaulo? Ayan po yung mga kalaban namin, oh. Nanalo ko kami! Coordination lang ha. Bahala na kayo kung paano coordination. Sir, naka-video sa vlog niya, sir. Yo, Kenny ka mo. Hindi, continue siya, ano? Lahat ng mga mag-transition sa guhit. Guhit kayo. Players. Guhit. Okay, players ready?
Action, ready? Cedric, pre! Cedric! Ayun o! Runner! Set, go! Ayan na o! Nice one! Woo! Tumanak mo! Hoy, balik! Yun po guys, oh. Panalo po kami, oh. Kuya, kaya. Yan ang partner ko po sa race. Panalo po. A few moments later. Kalaban. Ayan po, start na po ang game namin, oh. Pink versus Orange. Taplander versus Tuano. Nandun yun eh. Oy, Team Orange, mag-cheer naman kayo. Okay. Players, ready? Kompleto na kayo? 12-12 lang? 12-12? Parang sobra kayo. Players, ready? Damputin nyo na yung apat! Open! Oh, kati bilis! Hayaan nyo na yung isa! Talo pa ang Pink Team! Go Taplander! Tandaan lang! Yay! Woo! Panalo team! Panalo team namin! Slowly but sure. Bilis! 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 Go! Yan, mabilis! Next! Woo! Go, Pig!
Yun! Hindi ko mabid. Ang layo natin. Bilis! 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 Nung alam ko babae ka, hayop ka. Nagating mo na pati balat! Bilis na ito. Bilis! Bilis! Bilis. Sayang na ulo. Oh, wow. Shoot ka na! Ay, alam. Pana? Yarine! Yung player nyo po. Asan sino player nyo? Jansky. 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 Ano yung tama? Kaya ng Joanna na ano yun? May chance pa yan, may chance. Go Pink! Relax lang, relax. Yun! Palit. Yun! Yun! Woo! Palit, palit! Palit! Ay siya, kuman. Pwede pa rin lumapit dun eh. Yun! Yun! Easy lang, easy lang. Bigyan mo na konting ano, konting buhay. Lagyan mo ng lambing. Dahan-dahan lang. Pare, love you. Go Pink! Kaya niyo yan! Woo! Konti na lang. Ay. Okay. Sige, go. Laban lang, laban. Yun! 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 Nice! Sapa! Ulot! Taples! Yun! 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 Nice one! Bawi tayo ulit! Susunod! Basta huwag mahulog, sabay! Isa lang, isa lang, isa lang! Higa, higa, higa! Okay. Isa lang, okay! Yan! Go red, go red! Pantay, pantay, pantay! Okay! Yan, yan, yan! Yan yung discarding nila, ha? Pag itong bayan, pwede mo muna tayo bala
Players ready. 12 players. 6 male, 6 female. Black ready. Green ready. Marshall ready. Timer. Timer ready. Timer. Green. Sa balaw muna. Ready. Marshall. On your mark. Set. Go. Hoy, lalaki na kumuha na nakatumba, boys na kumuha nun. Oh, dalawa na siya. Paano yan? Pinamit kung sino yung pinakalasinod doon, yun ang magbubuo ulit. Okay, tumban nyo lahat ha! Tumban nyo lahat! Oh, tatlo na! Oh, tumban nyo lahat! Wala, ito nangyari! Tumban lahat! Lasing yan, lasing. Yung kamay, yung kamay, yung kamay. So yan guys, oh. Tapos na nga po ang aming games. Sana po manalo kami guys. So see you guys mamaya. Awarding. See you guys pala guys para sa awarding. Yay! Woo! A few moments later. Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker stopp på meg, så jeg lener meg tilbake. Livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp, og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1.